amasiko nezithethe. Saba ngabelungu kusenina mzontsonto. Yizani sinqweme ze kuthi qwenge. Naba abantwana bethu bejikilela amasiko abo sijongile. Iqhawuke phi na imbeleko msikaPhandlo? Ingaba siyavuma ukuba ukufa kusembizeni? Abakhuliswa sithi na sibaguqule bafane noondlebe ezikhanyilanga? Ayisithi na abathi kubo inkcubeko nempucuko kukusikhupha ngempumlo ucondobe uxelomedem? Singabanyola na sibakhombe ngomnwe sithi ngabo abazenze unompucuko? Khawukhangele, nantso intombi emnyama iziqhayisa uDisemba lixesha elixakekileyo kakhulu, kodwa kulo nyaka uDisemba uxakeke kwenye ngenye indlela. Ndiyazibusela kuni nonke, igama lam ndinguAvuyile, intombi yakwaJola. Siyalamkela kwinkqubo yethu ethi amasiko nezithethe, sincokola ngesintu. Andihambi ndedwa ke, ndihamba nobhuti wam uJola Inkomo. Bota Mzonsundu, uJola Umphangomo uqengene ngomsibongo uJola Lomthwakazi. Negama lami liyangqina uba ndilimpondonza, ndingumaJola yandikana. Amakho. Tsamako ndasekhaya. Kunjani Disemba wakho? Infane lezombuzo enjani Disemba bayihle nayo. Besendlini eyi-1 kodwa ke uze nani nibukele liyazi bayenjani Disemba wakhe. Hayi thina yo. Hayi bengathi ngomnye lo. Yimigidi ngapha. Uthi sokucinga uba hayi no. Ndiqala ndiyimigidi. Phinde uva amadoda besiyezamana. Mina siyokhupha imali ethile ntombi yo. Ebuye ngimnyama njenjani ndaqonda yo uDisemba uhambe nami ngomca. Yo. Hayi. Budini. Yo. Hayi. Ningeyo migidi yodwa mntasekhaya. Bekukhona enkomo, ukhe bekinaba usiye enkomeni. Bekhona beqombothi. Ngezila lebendiyankulu. Ezile elidala. Lendihambileyo na imigidi. Okuqale ngale nkomo yezila. Ndibe ndiunderstand ukuba utheni zakwenza ngoDisemba because abanye abekho abantu bakwendawo ngendawo. So ngoDisemba usapho lonke liye lumanyana libe lunye bendaweni. So ndafikela kuloo nkomo ayike ngoyami igidi okoko. Ndakhe ndayana kumbulelo. Hayi after umbulelo aqonda no man. Ukuba kusekurhwale kufuna elinomgidi hayi no hayi guys yo. Hayi. Ndaqhweshe. Lase ndimnyama ngathi ngala madoda amasenhla. Hayi. Yo ndiqonda hayi imigidi bebeninzi imigidi ezilokishini ezilalini sizihambile imigidi. Kodwa ke nale migidi sihambileyo lesiyasahamba samane sibuza abantu loba ubunjani uDisemba wakho. Yena soyiveza ngoku esesiqhubile nje incoko le yethu. Bekho amagwijo mntasekhaya. Amagwijo besitsho ngoDisemba. Hayi elami igwijo leli nesando lilungisa. Ndibe ndilicula ngoba. Ndilicula ngoDisemba. Ndize ntwana zisacula into zandithi hayi mabathini. Cula nekhwele. Ngizaba uthetha noWhatsApp. Yo, kanti mina ndimila uxhelelo ngumahlabele. Ndithe lolungisa hayi ixhala lam ndabe ndiyiqonda iyavakala ixhala lam ndimahlabele. Ndiqonde ixhelelo. And once kuba nawe social media ndilibele igama abantu lwesiXhosa. Mase bakubhalwe igwijo kulithandayo ngoDisemba wonke umuntu qhelelang bekhona ngoku xa sekuvezwa le nto ko banyanisile kanyana ayisoze belixhwele kanyana lixhala ebhlekisayo kazathi ebuhlungu mase yahlekisa uma lesizimisele kwemigidi sicula ehlekisayo into ba kwenziwa izinto abantu bazivisualize becula nani ndibhizi TikTok yonke into kuyavela cula iqhwele
Awuba khona TikTok khona ne-drives idahamba kwathini hamba kwathini yo hayi yona nto yenzekileyo umbuze nawe into yoba yeyiphi leliphi elibhwijo esilithulako ubuthandayo uzomitha zoleka ilisisho lengoma hayi ilisisho and amantombi ebeyithula leyonke lemigideli bekukhala uzomitha zoleka yo khethiwa uzoleka eva kulamagwijo ukuba ekhona uzoleka kwenye lekolero ufishitsi zozoleka unamatanga nekwasa zoleka kolweni makukhulu akuzoleka guys zoleka yeyiphi into obuyithandile kulo Disemba mntasekhaya uyitshile yesiXhosa mna andifuna ukuphosa ndagqibela kudala ukutya angazi bizwa ntoni kodwa nandibiza ipapa yomqombothi yho ndagqibele ngumntana nezinto oyitsheni kulo Disemba ngathi yho ndiphoswe yinto emnandi mos ixesha elide kangaka yona nto ndiyi-enjoyileyo kulo Disemba abe nonwabile yesiXhosa yintoni hayi wethu mna ndingathi ukuba ube ndifikayo uba xa inkomo yezila into emnandi laa nkomo afuneka iphele namhlanje so ebuhlanti kyabralo kyabengwa kokoko so ufumana laa chance yoba noba uthe gqulambile uyayazi uba inkomo ntotha yezila hayi ndikhona yayazi kwafuneka iphele namhlanje nabo ngabo so ndingatsho le yokuba ndilinde imbiza zibe right go-1 andiyikhathalela xa inkomo yezila guys inyama nansi ebuhlanti and ayikhona laa nto yokuba mhlawumbi kabe izandla zolwazi umdaka no uyakwazi usisikela okwabo akhona nto kaDisemba ucinga nezandla zonke into nje umntu uyabenga phayana nesela kwibhekile ingwane umqombothi lonke nezanto shots zonke zijikeleza kubhotshe balethi into kanibiza uyalento uyathunga okathunga uthunga injoli ibe ithunga umsi wena ubukela emakhaya uDisemba wakho kunjani na nakhona sesiphi isidlo osithandileyo kulo Disemba sesiXhosa ndichilo mna ipapa yomqombothi asike sihambe sike siyobona abanye aba besike sathetha nabo sifuna ukwazi ukuba yinto abayithandileyo ngoDisemba yinto bebeyenza amakhulu nzonzo tamam Botani mawethu lo uthethayo phambi kwenu kukhwala uncuthi umlanjana usobese kuqumanisa ifani nguAvile igama inhloko yami ndiyifihle ephakamise eqonce into endiphathele namhlanje kunixelela uba uDisemba wethu ukhupha amakhwenkwe ebesiphethe njani siyiphakamisa ke siphansi kwenkosi uChawe eMantindini imicimbi ebesiyiqhuba siyiqhube kahle kakhulu ngoba kaloku amakhwenkwe siwafake ephelele abuye ephelele uDisemba wethu ebemhle kakhulu ngoba kaloku imicimbi siyiqhube ngohlobo ndiyabona ke uba isidoda sisaqinile eMantindini sisaqhuba ngohlobo ebeqhutywa ngalo kakade sisasibambile esasidima kuqhutywa ngaso xa ndigqibelisa ndifuna ukuthi isiXhosa ndiyabona uba sandile kwaye sisaphethwe kakuhle ngolahlobo besifundiswe kakuhle ngabazali bethu ngalo enkosi uDisemba wami ebemnandi kakhulu kodwa ebexekekile njengoba besilungiselela ukwenza umgidi womntana wasekhaya ozendweni kwami kodwa namhlanje kumandi ngoba sisemgidini manibhotise ndlomnyama yakuthi sizwe sikantu sikaXhosa sikaPhalo luthethayo ke ngumzukulwana kaDonisi kaSitoyile osithathu uchisana uNdebe uKhophuyi unkomo zibomvu ilawu lentaba uHasa uhamba liyarhuma umsengo sebaleni ikhaya lingapha kulamhlaba wamagcaleka kwedolophu ekuthiwa nguCendane izawuthi qaphu ke ngale minyhadala nale misitho
yeli xesha leholide zehlobo sisuka kulo. Kwekho kumnandi kuba ngumXhosa. Inene ifa ndiyakuxelela. Kaloku izinto zininzi ziyenzeka ngoDisemba. Lixesha apho abantu bafumana khona ithuba lokwenza izinto zabo. Bambi bolusa amakhwenkwe, bambi baqhawulisa imicimbi emayelana ekhaya nokulungisa ikhaya. Besilapho ke siyozimasa njengabantu bokuhlala. Siyowa ngamangqina sithi ewe kunjalo. Inene bekumnandi kuziziyunguma kuyilonto. Besisithi sikhupha amakhwenkwe ngapha. Litsho ikhwelo ngaphesheya kuthiwe wela nomfula. Iyophula inkabi kwabani. Sixwa ibhatyi zethu emagxeni, sibeleke induku zethu emqolo. Senje yawela loo mifula. Siyofika sithi hayi. Sikhona siyilali sivile sithi qhubani. Kuthi kusenjalo likhala ikhwelo. Kuthiwe nyukelani ngenhlapha. Imbiza zivuthiwe sifuna ukophula. Siwele ke senje njalo siyilali siyongqina ngoba singamangqina. Nalapho sithi hayi qhuba mthile. Asalindo siyilali yakowenu sivile siyabulela. Inene kumnandi uba ngumXhosa. Ubukele isiXhosa sakowenu sisenziwa ngendlela ephucukileyo. Loo nto ihambe ibe nemfundiso nakubancinci nabalandelayo. Enkosi. Hayi ke nezivele Mzontsundu bekubhizi kule nyanga sisuka kuyo inyanga yomnga. But noko ndiyathemba ngokuba abantu babuyisile kuleyo yomqungu. Ndiyathemba noko abantu babuyisile igazi kule nyanga yomqungu. But ke basikabe sesiva uba wena ucinga ntoni umntu asekhaya. Ezintweni eyithandileyo kulo Disemba yindlela abantu beyenze ngayo. Bekunikwe isintu kanti bekunike umbhaco. Ndendenze ndilahlekise phaa endlini sister yam sithi umuntu ongenambhaco kulo Disemba ngumkanja. Sakhula kudala ke sithiwa ungumkanja. Hayi ke bengumkanja umuntu ongenambhaco kulo Disemba. Kodwa ke phambi laseyivale umntu asekhaya. Papa entengiloni papa yonqombothi. Sisidudu samazimba. Iyafike ngqondweni. Papa siyivile imiyalezo yenu. Ninekhathazekile uba siyiphelisile inkqubo yethu. Besingayiphelisanga bethunani. Nathi besayophumla sokonwabela uDisemba. Lo nani benimonwabele. Kaloku nemoto nayihamba kufuneka yethiwe ipetroli eqonda loo nto. So nathi besafuna ukuphumla sikhe sizonwabise. Kodwa ke isiqendu esilandelayo siyeza kule veki zayo. Masivale ke mntasekhaya. Masivale. Umzontsundu andithi uba uqamathaza asigcine. Athumele izidalwa zemimoya zincokole nathi ethongweni. Izilo zisikhusela. Amako Umzontsundu. Amako.
ngomatalele Liqwelela ngomatalele Liqwelela ngomatalele Nzaba wena uthetha nawe nzaba wena uthetha nawe Liqwelela ngomatalele Liqwelela ngomatalele Liqwelela ngomatalele Liqwelela ngomatalele Nzaba wena uthetha nawe nzaba wena uthetha nawe Liqwelela ngomatalele Liqwelela ngomatalele Liqwelela ngomatalele Liqwelela ngomatalele Nzaba wena uthetha nawe nzaba wena uthetha nawe Liqwelela ngomatalele Liqwelela ngomatalele Liqwelela ngomatalele Liqwelela ngomatalele Liqwelela ngomatalele